Guuti pinngortitsisoq. Ajunngitsumik kissaappaatigut. Ilikkarsinnaavarput. Aap. Qanoq ililluta ilikkarsinnaaneripput ilitsersuuppaatigut. Ukiut 3500 matuma siorna aallartilluni ukiut 1500 ingerlanerini Guutip inuit 40 uatsinnut nalunaarutissaminik allatsissimavai. Inatsisit pruffiitit Guutillu nalunaarutaasa sinneri imusanut allakkat taaneqartarput allakkanik. Ullumi allakkat Biibilimik taaneqartarput. Tassani Guuti ilisaritinneqarpoq. Aana Guutip oqaluttuaa. Pileqqaarnerani Guutip Qilak Nunalu pinngortippai. Nuna iluseqanngilaq, taartup erngerullu nuna soqanngitsoq uleqqavaa. Guutip anersaavata erngerit qulangerpai oqarporlu: Qaammarli, qaammarporlu. Takuaa ajunngitsoq. Qaamasoq taartumit avissaartippaa. Tassaapput ulloq unnuarlu. Unnuunngorpoq ullaanngorlunilu ullut siulliat. Guuti oqarpoq: Ernit qulaaniittut ernillu ataaniittut akornanni silaannaqalerli. Guutip silaannaq qilammik taavaa. Unnuunngorpoq ullaanngorlunilu ullut aappaat. Oqarporlu: Ernit qilaap ataaniittut katersorlit, nuna panertoq takussaaleqqullugu. Taamaalivorlu. Guutip nuna panertoq nunamik taavaa, ernillu imarmik. Guutillu takuaa ajunngitsoq. Guuti oqarpoq: Naasut orpiillu assigiinngitsukkuutaarlutik nunami naalerlit. Takuaalu ajunngitsoq. Unnuunngorpoq ullaanngorlunilu ullut pingajuat. Guutip seqineq ullormut qaammat ullorissallu unnuamut pinngortippai. Tamaasa qilammut piffissanut ullunut ukiunullu qaammaqqutissatut nalunaaqutissatullu inissippai. Guutillu takuaa ajunngitsoq. Unnuunngorpoq ullaanngorlunilu ullut sisamaat. Guuti oqarpoq: Imaq uumasoqalerli, qilallu timmiaqalerli. Imarmiut timmissallu pinngortippai tamarmik assiminnik piaqqiortut. Pilluaqquai oqarfigaalu: Amerliartoritsi. Unnuunngorpoq ullaanngorlunilu ullut tallimaat. Guuti oqarpoq: Nuna uumasoqalerli. Uumasut uumasuutit paarmortullu nunamiittut pinngortippai, tamarmik immikkut pissusillit. Guutip takuaa ajunngitsoq. Guuti oqarpoq: Immitsinnik assililluta inuliorta. Issumit inuliorpoq, sorluisigullu sulluarlugu uumassuseqalerpoq tarnilik. Guutip imminik assililluni angut arnarlu pinngortippai. Guutip angut Aatamimik atserpaa. Aatamip arnaq Iivamik atserpaa. Angutip nuliaruni angajoqqaani qimassavai, uininngussapput ataaseq. Aappariit tamaqanngillat, kanngunngilaalli. Guutip pinngortitani takuai ajunngingaartut. Tassa ullut arfernat. Guutip suliaa naammassivoq. Ullut arfineq-aappaanni Guuti qasuersaarpoq. Guutip ulloq taanna illernartippaa. Guuti Edenimi naatsiiviliorpoq. Guutip naalersippai orpiit takorannersut neriffigiuminartullu. Qeqqaniipput orpik inuunartoq, orpillu ajunngitsunik ajortunillu sianinartoq. Guutillu inuk naatsiivimmut Edenimut pisippaa paareqqullugu. Guutip orpik ajunngitsunik ajortunillu ilisimalersitsisoq inunnut neriffigeqqunngilaa. Aatami oqarfigaa: Neriffigigaluarukku toqussaatit. Guutip aappariit asavai pisariaqartitaanillu tamanik tunisarlugit. Nammineq aalajangiisinnaassuseqartippai. Inuit siulliit silatut saartumik aalajangiisarnissamut periarfissippai. Guuti ataqqeqqulluni ataatsimik inerteqquteqarpoq. Orpimmit taassumannga nereqqunngilai. Sinneri nuannaarutaassapput. Naatsiivissuarmi pilluarlutik inuujumallutik inuit Guutip ilisimassusia tatigalugu ataqqissavaat. Kiffaanngissusaat nuannaarutissaagaluarpoq, aalajangiinerlummatali tamanna aserorpoq. Guutip inuit pinngortinngikkallaramigit inngilit pinngortitani toqqaasinnaatippai. Guutip inngilit anersaat inaanni ataqqineqquai, inuit assinganik piumaffigai. Inngilit amerlanerit Guuti qinerpaat suli unnersiutigalugu naalappaat inunnillu ikiuisarlutik. Inngililli allat aalajangiinerlupput. Guuti pinnagu inngilit kusanarnersaat Lucifer naalagarilerpaat. Luciferi anneruniartunngormat Guutip inissisimaffianit peersippaa. Guuti anneruniarfigilerpaa. Qilammi issiavissaarsuara nappassavara. Guuti qutsinnerussaartoq assigilerlugu qilammillu anisitaavoq. Luciferip tassaasoq Diaavulu Saatanilu nersornaat Guutip kisimi pigisaa perusuppaa. Saatanip nersorneqarumalluni inuit salloqittartarpai. Allaat inngilitut isikkoqarluni Beliali naalliunnartunik kinguneqartarput. Guutip Lucifer eqqartuuppaa: Innermut naassaanngitsumut nakkartitaassaatit. Edenimi Saatanip Eva pulateriaarsuttut isikkoqarluni saqqummerfigaa. Pulateriaarsuk uumasunit allanit peqqusersuuneruvoq. Evamut oqarpoq: Naatsiivimmi orpiit arlaat Guutip neriffigeqqunngilaa. Evap akivaa: Orpik naatsiiviup qeqqaniittoq kisiat neriffigeqqusaanngilarput. Guuti oqarpoq neriffigigaluarutsigu toqussasugut. Pulateriaarsuup akivaa: Toqussanngivippusi. Guutip nalunngilaa neriffigigussiuk Guutillu ajunngitsoq ajortorlu ilisimalissagisi. Biibilip Saatani sallumut ataataanerarpaa, soorunami Evamut Guuti salluliutigaa. Evap orpik takullugu paasigamiuk neriffigiuminarlunilu silatuunnguutissaqqissoq paarnaanik nerivoq, uini saniminiittoq tunivaa, taannalu aamma nerivoq. Isaat uisitaapput, anersaakkullu toqupput. Tamataqannginnertik malugaat piluttanillu atisaliorput. Unnulermat Guuti naatsiivimmi angalaarpaluttoq tusaaleramikku Aatami Evalu orpiit akornannut toqqorput. Guuti pinnagu namminneq ilisimassusertik tatigigamikku anersaakkut toqupput Guutimit avissaarlutik. Guutip Aatami oqarfigaa: Sumiippit? Aatami akivoq: Tusaalerakkit annilaangalerlunga toqqorpunga. Tamaqannginnama. Guutip aperaa: Kina oqarpa tamaqanngitsutit? Orpimmit taassuminnga nerigavit? Akivaalu: Arnap illit tunniussavit tunimmanga nerivunga. Guutip arnaq aperaa: Suavinuna? Akivoq: Pulateriaarsuup salloqittarmanga nerivunga. Guutillu pulateriaarsup oqarfigaa: Taamaalioravit perloqqunarsigit, paarmorlutit ingerlassaatit ullussatit naallugit. Arnarlu akerariissaasi kinguaavala niaqqut aserortissavaa. Guutip neriorsuutigaa annaassisoq arnamit erniusoq Saatanimut ajugaasussaq takkukkumaartoq. Arnamut oqarpoq: Qitornaqarnerpit aliasutsittarumaarpaatit, uiillu ilinnut naalagaassaaq. Aatamimut oqarpoq: Nuliat tusaallugu orpimmit nerigavit, narsaat perloqqunarsissaaq. Naatitat inuussutigissavatit, nunalu naasupilunnik naatitaqartassaaq. Erloqillutit inuussutissarsiussaatit issumut uterserlutit. Issumit pinngortippagit issunngussaatillu. Piluttat Aatamip Iivallu mattaangassusaat assersinnaanngimmagit Guutip Aatami Iivalu amminik atisaliuuppai. Uumasunik toqutsivoq. Aatam aqqutigalugu ajorti toqulu nunamut pipput. Guutip pisuussuteqanngitsup inuit ajortaannik matusisussap toqunissaa pilersaarutigiuarsimavaa. Nalunngilaa inuit Guuti tunullugu nammineerniarumaartut ajutoorlutillu. Tassa ajorti. Guutip annaassisoq toqusussaq aallartinniarpaa angujumallugu ajortinik isumakkeerfigineqarnissaq. Guutip Aatam Iivalu naatsiivimmit anisippai. Orpik inuunartoq paareqqullugu inngilit panalu naaralaartoq naatsiiviup kangianut inissippai. Aatami ajortuliormat inuit toqusussanngorput. Guutilli oqaluttuaa neriulersitsivoq. Iiva naartugami ernertaarpoq. Oqarpoq: Guutip ernertaartippaanga Kainimik atserpaa. Kingornalu Aapili nukartaaraa. Aapil savaateqarpoq, Kain naasorissaasuuvoq. Guutip piffissarititaani Kaini naatitaminik Guutimut pilliivoq, Aapililu savaaqqamik pilliilluni. Guutip Aapili pilliutaalu akuerai, Kainili pilliutaalu akuerinagit. Kaini kissaammerpoq, Guutillu aperaa: Sooq kamappit? Guutip Kain eqqaasippaa pilliinermi uumasoq toqusariaqartoq. Piluttat Aatamip Iivallu ajortaat assersinnaanngilaat, aamma naatitat ajorti assersinnaanngilaat. Guuti oqarpoq Kaini uumasumik pilliinnginnami Guutimut akerliusoq Guuti iluamik ataqqinngilara. Aapili pilliigami Guutip oqaasiinut uppernini takutippaa Kainip naamik. Biibilimi allaqqavoq: Aammik kuisineqartinnagu isumakkeerfiginninneq pisinnaanngilaq. Kainip suli Guuti naalakkumanngilaa. Uumasumik pilliiumanngilaq. Aapilili pisuutippaa. Narsaammiileramilu Kainip Aapili toquppaa. Guutip Kaini aperaa: Naammi Aapili? Naluara. Aapili paarsarinngilara. Guuti oqarpoq: Sugavit? Nukkavit aavata nunamit torlorfigaanga. Nunami perloqqusaassaatit, tassani nukkavit aava kuigakku. Kaini Naalakkap saanit qimaguppoq. Anneruniarnerata inuarneq ilaqutariittullu ajutoorneq siulliit pisippai. Ukiut ingerlapput inuillu amerliartorput. Guutilli paasigamiuk nunarsuarmi inuit iliuusaat eqqarsartaasaallu ajorluinnartuusut aliasulerpoq. Oqarporlu: Inuit pinngortitakka nunamit piiassavakka. Guutilli Noah saammaappaa. Noah naligisamini iluarpoq ajunngilluinnarlunilu. Guuti oqarpoq: Inuit nungutilerpakka. Nunarsuaq nakuusernermik ulikkaarsimammassuk nungutilerpakka. Umiarsualiorit, initalersoruk, usserillugulu. Umiarsuaq 150 meteriussaaq ataasiinnarmilli matoqassaaq. Nuliit ernitit pingasut aappaallu ikeqatigiikkit. Uumasunillu tamanit nuliariikkuutaat ataatsit. Uumasut illernartut arfineq marlukkaarlugit ikissavatit. Sanatilluni Noap inuit oqaluuttarpai: Guuti ataqqinngikkukkussiuk toqussaasi. Inuilli Noah Guutillu oqaasii illaatigiinnarpaat. Noakkulli Guuti upperaat umiarsuarmut ikipput, Guutillu Naalakkap matu matuaa. Ulluni unnuanilu 40-ni siallertippaa. Uilasuttaaq uilalerput ulersuarlu qaffariartorpoq. Kiisa umiarsuaq puttallarpoq. Imersuarlu qaffariartortuarpoq kiisalu qaqqat portusuut morsutsillugit. Uumassusillit tamarmik nungutitaapput. Timmissat nersutit inuillu tamarmik toqupput. Nunarsuaq ulluni 150-ini uleqqavoq. Guutilli Noah uumasullu puigorsimanngilai. Guuti nunap qaavagut anorersuartitsimmat imeq appariartulerpoq. Imarsuup nuna qimakkiartorpaa. Umiarsuaq Araratip qaqqaani tinugummat naasullu naaqqilermata Guutip Noah oqarfigaa: Tamassi umiarsuarmit anigitsi. Anippullu. Noah pilliiviliorpoq Guutimullu pilliilluni. Guutip Noakkut pilluaqquai oqarporlu: Amerliartorlusi nuna tamakkersiuk. Maanna naatitartuinnarnasi uumasuttaaq nerisarissavasi. Inuartorli toqutaassaaq, Guutip inuk imminik assililluni pinngortitarimmagu. Guutilu oqarpoq: Illit kinguaassatillu ima neriorsorpassi: Kingorna nunarsuaq tamaat ulersuarteqqissanngilara. Uppernarsaatitut neriusaaq qilammut pisippara. Siallersumi neriusaaq erseraangat ilissinnut neriorsuutiga eqqaasarumaarpara. Ukiut ingerlapput. Inuit tamarmik assigiinnik oqaaseqarput, kangianilu qiterlermi najugassipput. Oqarpullu: Tusaamasanngorpulluta siammaqqunatalu napasuliartalimmik illoqarfiliorta. Guutip inuit nunami siammaqqummagit naalaanngilaat, akerlilerpaat. Napasuliarlu Guutimilussiornermut atorniarpaat. Guuti pinnagu Guutip pinngortitai Guutisiorfigaat. Guutip illoqarfik napasuliarlu sananeqartoq isigai. Oqarporlu: Taamatut aallartereeramik inuiaat ataasiullutik assigiinnillu oqaaseqarlutik sunaluunniit naammassiniagartik saperunnaassavaat. Oqaasii ilatsitsigit imminnut paasiinnaajunnaartillugit. Oqaasiilu ilammata suliartik unitsippaat. Taamaattumik illoqarfik Babelimik, tassa paatsiveerunnermik, taaguuteqarpoq. Guutillu inuit nunami siammartippai. Ulersuarneranit ukiut 400 kingorna Guutip Abrami Urimiu saqqummerfigaa. Nunat ilatillu qimallugit nunamut ilinnut takutitassannukarit. Inuiassuanngortissavakkit pilluaqqullutillu. Najussavagit ilikkullu inuiaat tamarmik pilluaqqunarsissapput. Aaprami Guuti naalallugu aallarpoq Kanaanimullu pilluni. Guuti oqarpoq: Nuna manna kinguaassannut tunniukkumaarpara. Ullorissat kiseriassagitit kinguaassatit taama amerlatigissapput. Meeraqanngikkaluarluni Aaprami Guuti upperaa. Uppernera pissutaalluni Guutip iluartuunerarpaa. Aaprami oqarpoq: Ilumut nuna pigilissavara. Guutillu akivaa: Ima pissaaq. Kinguaassatit ukiuni 400-ni nunaginngisaminniissapput. Tassani inussiaataassapput, inussiaataaffigisaalli eqqartuukkumaarpakka kingornalu pisuujullutik tassannga aniumaarput. Aapramiip nulia Sarai utoqqalivoq suli meerartaarani. Saraip Aapram oqarfigaa: Kiffara Hagari meerartaaqatiginiaruk, nammineq meeqqattut piumaarpakka. Aaprami taamaaliorpoq. Aapramip upperinngilaa Guutip Saraikkut meerartaartissagaani. Hagari ernertaarpoq, tassa Ismael. Ukiut 13-it qaangiummata Guutip Aapram 99-inik ukiulik oqarfigaa: Guutiuvunga sapigaqanngitsoq, malinnga. Aaperamik ateqalissaatit ataataanerpaajussagavit nuliat Saramik ateqalissaaq. Sara ernermik pilluaqqussavara inuiassuarnullu anaanaassaaq. Aaperaat oqarpoq: Ismaeli kiinnavit saani inuugili? Guutip akivaa: Tusaavakkit. Ismael pilluaqquara kinguarpassuaqartissallugulu inuiassuanngussaaq. Guutip neriorsuutaa eqquuppoq. Ismaelip Arabiamiut kinguaarai. Guuti oqarpoq: Saralli ernera kinguaassaalu angerutsimik naassaanngitsumik angerfigissavakka. Taava Sara ernertaarpoq, Isaamillu atserpaat. Isaaq allimmat Guutip Aaperaap uppernera misilippaa. Pivaa: Aaperaat? Akivorlu: Tassaavunga. Guutilu oqarpoq: Ernituat asasat Iisaaq nunamut Moriamut aallaqatiguuk, tassani pilliutiguuk qaqqami ilinnut innersuussanni. Aaperaallu Guuti naalallugu ullaaralaakkut ernini aallaqatigaa. Ullut pingajuanni ornitani ungasianiit takulerpaa. Qisussat pilliummut ikummatissat Iisaamut nammakkiuppai. Namminerlu inneq savillu tiguai qaqqamullu majuarput. Iisaallu Aaperaat oqarfigaa: Aajuku inneq qisussallu, naalli savaaraq pilliutissaq. Aaperaap akivaa: Ernik, Guutip savaaqqamik pilliutissarsissavaatigut. Qaqqamut majuarput ornigartillu Guutip Aaperaamut oqaatigisaat tikippaat. Aaperaat pilliiviliorpoq qisussalerlugu. Iisaarlu qilersoriarlugu pilliivimmut ilivaa. Aaperaap savini tiguaa ernini toqussallugu. Naalakkalli inngiliata qilammit suaarpaa: Aaperaat, Aaperaat! Akivaa: Tusaavunga. Guuti oqarpoq: Iisaaq toqoqinagu Ernituit erliginnginnakku paasivara mianerigimma. Aaperaat qinerami takulerpaa sava angutiviaq orpikkanut naatissimasoq. Taannalu tiguaa ernerminullu taarsiullugu pilliutigalugu. Aaperaap Guutip Iisaaq pillugu neriorsuutai tatigai pisariaqarpallu uummarteqqissinnaagaa upperaa. Aaperaap upperimmani Guuti oqarpoq kinguaassatit ullorissatut amerlatigissapput. Kinguaassakkut inuit tamaasa pilluaqqussavakka naalakkamma. Aaperaat nuannaaqaaq annaasisoq Guutip aallartitassaa kinguaarissallugu paasigamiuk. Guutip Aaperaat misilikkamiuk takutippaa nammineq ernitui inuit tamaasa pillugit pilliutigiumaarlugu. Iisaaq katikkami marlulissat Jaaku Iisaavilu ernertaarai. Guutip Jaaku Israelimik atserpaa annaasissusamik kinguaaqartussatut toqqarpaa. 12-inik ernertaarpoq. Israelip ernerisa qatanngutertik Juuserfi Egyptenimut tunivaat. Guutilli ikiormani Juuserfi Egyptenimi kunngimut Faraomut tullersortinngorpoq. Juuserfi Guutimik mianerinnippoq. Qatanngutini isumakkeerfigai nunaannilu kaannersuaqalermat Egyptenimi nuutippai. Israelikkormiut tassaasut Aaperaap, Iisaap Jaakullu kinguaavi 70-iullutik Egyptenimut nuupput. Guuti Aaperaamut oqarnikuuvoq tassani inussiaataalissasut. Israelikkut Egyptenimi amerliartoqaat. Faraoli nutaaq Juuserfimik ilisimanninngitsoq ernumalerpoq. Faraop innuttani oqarfigai: Israelikkut uatsinnit amerlanerulerput. Sila tusaartariaqalerpugut. Sorsulissaguttami akeqqatsinnut ilanngutseqatarsinnaapput. Israelikkullu inussiaataalerput. Inussiaatit naalagaasa erloqisippaat Israelikkormiulli amerliartorsinnarput. Faraop Israelikkut ernisussiortut oqarfigai: Israelikkut ernertaavit toquttassavasi, palissaavili naamik. Israelikkut ilaat ernertaarami qaammatit pingasut isertuuppaa. Taava erni kooriliaminut ikivaa kuussuullu sinaanut pisillugu. Faraop pania kuussuarmut uffariartorami koori takuaa mapperlugulu. Naalungiarsuk nalligitsaappaa oqarporlu: Tassa hebræerit ernerisa ilaat. Ernersiartaaraa Mosesimik atserpaa isumaqarpoq imermit qaqitaq. Mosesi Egyptenimit kunngikkormiutut kingornussisussanngorpoq. Mosesi peroqami ilaquttani unisussiatut sulisut ornippai. Takuaa Egyptenimiut hebræerit ilaat unataraa. Eqqani inoqanngimmat unataasoq toquppaa timaalu toqqorlugu. Kunngip Mosesip toqutsisimanera paasivaa Mosesilu Midianimut Farao toqutsigivaa. Ukiut 40 qaangiupput. Guutip Israelikkut naalliullutik nimaarnerat tusaavaa. Aaperaamullu neriorsuutini eqquutinnialerpaa. Mosesi savanik paarsitillugu Naalakkap inngiliata innermit kakillarnaqutit akornanniittumit saqqummerfigaa. Ikumasoq nungukkiartunngilaq. Mosesi oqarpoq: Orpigaq misissortariaqarpara. Tikikkamiuk Guutip suaarpaa: Mosesi, Mosesi! Akivaa: Tassaavunga. Guuti oqarpoq: Qanillinerunak, tassaammat nuna illernartoq. Uanga tassaavunga ataatavit Guutia, Aaperaap, Iisaap, Jaakup Guutiat. Mosesip annilaangalerluni kiinni asserpaa. Naalagaaq oqarpoq: Innuttama Egyptenimi naalliunnerat takusimavara. Egyptenimiut assaannit aniguisikkiartussavakka nunamullu ajunngitsumut majuartillugit. Faraomut aallassaatit innuttakka Israelikkut Egyptenimit aniguisikkiartortillugit. Akivaa: Kinaagama aallartinniarpinga innuttatit aniguisikkiartortillugit? Israelikkunnut oqaruma: Ataatassi Guutiata aallartippaanga, oqarpata qanoq ateqarpa? Qanoq akissavakka? Guutip akivaa: Tassaavunga uangaasoq. Oqassaatit: Uangaasup aallartippaanga. Mosesi Naalakkamut oqarpoq: Naalagaq, oqallorissuunngilanga oqalunniarneq eqarisarakku. Akivaali kia inuit qaneqartippai? Aallarit, angajut Aaroni oqallorissuuvoq, oqaluttorissavat, iliuusissassinnik paasitissavassi. Faraop saani tupinnartuliortissavakkit, uummataali manngertigissavara Israelikkut aallaqqussanngilaat. Farao oqarfigiuk: Naalagaq oqarpoq: Israeli erneqqaarivara, aallartiguk kiffartuutissavaanga, aallaqqunngikkukkit erneqqaatit toqussavara. Mosesi Aaronilu Faraomukarput imalu oqarfigalugu: Naalagaq oqarpoq: Innuttakka aallarlit. Akivai: Naalagaq kinaammat naalassavara? Taanna naluara Israelikkut aallarnavianngillat. Mosesi Guutimut oqarpoq: Naalagaq, sooq aallartippinga? Naalallutit Faraomukarpunga, innuttatilli aniguinngillat. Akivaa: Tassaavunga Naalagaq, Guuti ajugaqanngitsoq, Abrahamimut saqqummerpunga. Guuti annaassisuunini takutinniarlugu nassuiaavoq. Egyptenimiunuttaaq paasitissavaa pinngortitat pinnagit pinngortitsisoq ataqqisussaagaat. Guutip Mosesi Aaronilu oqarfigai: Faraomukaritsi, ajaappiaq ernit qulaannut isatsissiuk. Mosesip Aaronillu Guuti naalallugu kuup anaavaat imerlu aanngorpoq. Aalisakkat toqorarput, kuuk tippappoq, Egyptenimiullu imiutiminnik imersinnaanngillat. Guutip Mosesi oqarfigaa: Faraomut oqarit: Naalagaq oqarpoq: Innuttakka aallarlit, kiffartuutissammannga, aallaqqunngikkukkit nunat naqatsinik ulikkaassaaq. Farao itigartippai. Egypteni naqatsinik ulikkaarpoq. Inuit illuini, siniffiini igaffiinilu naqatsinik ulikkaarpoq. Farao Moses Aaronilu oqarfigai: Naalakkamut qinnutsigut naqatsit peeqqullugit, taava aallartissavakka. Naqatsit peerummata Guutip oqarneratut Faraop uummatinik manngertippaa. Guutip perluit nalliutippai. Faraop naalliulluni Guutimut peerutseqqusarpai, peerukkaangatali Israelikkut aallaqquneq ajorpai. Guutip pujoralaat kumanngortippai, taakkulu inunnut uumasunullu tikiussorput. Angakkut Faraomut oqarput: Tassa Guutip piliaa. Kingorna Guutip niviukkat Faraomukartippai. Guutip Egyptenimiut nersutaataat napparlutik toqorartippai, Israelikkulli nersutaataat sunagit. Taava Mosesip Farao saani paaq silaannarmut naloriuppaa inuit nersutaatillu ajualersillugit. Guuti oqarpoq sualungaartumik nataqqornartitsiniarluni. Guutimut uppertut kiffat nersutaatillu isersimatippaat. Guutimulli uppinngitsut kiffatik nersutaatitillu Narsamiitippaat. Taava nalaqqornat innerlu Narsaammut toqarput kiffat uumasut naatitallu toqorarlugit. Karsinimi Israelikkut najugaanni kisimi nalaqqornanngilaq. Guutip pillertat Egyptenimut pisippai. Nuna tamaat qallerpaat taartuinnanngorlugu naasut nalaqqorneqarnerani sinneruttut tamaasa nunguppaat. Taava Guutip taarnersuaqalersippaa, ulluni pingasuni Egyptenimi taarpoq. Inuit takusaqarsinnaannginnamik susinnaanngillat. Israelikkulli najugaanni qaamaannarpoq. Faraonet aallartikkumanngilai. Mosesimut oqarpoq: Kingorna uannut takkuteqqikkaluaruit toqutaassaatit. Mosesip akivaa: Aap, ilinnut takkuteqqinngisaannassaanga. Guutip Mosesi oqarfigaa: Suli perluk ataaseq nalliutitissavara. Tamatuma kingorna aallarnissarsi akueriumaarpaa. Egyptenimi angajulliliat tamarmik toqorassapput, Faraop angajulliliaaniit inussiap angajulliliaanut. Egyptenimilu nalissaqanngitsumik kappialanersuaqassaaq. Israelikkut ima oqarfigissavatit: Inoqutigiiaarlusi savaaraq innarluuteqanngitsoq immikkoortissiuk. Ullut sisamaanni tamassi immikkoortitasi toqussavasi. Isopimik tigusissaasi savaaqqap aavanut misussiit aallu matserfiup qulaanut sinaanullu tarnullugu. Ullaanngortinnagu illussinnit anisoqassanngilaq. Savap neqaa siataq unnuakkut nerisiuk, saarni nallussanngilasi. Seernaqanngimillu iffiartussaasi, tassa qaangiiffik. Egyptenimiut inuisa uumasuutaasalu angajulliliaat toqussavakka. Taakkua guutii tamaasa eqqartuutissavakka. Tassaavunga Naalagaq. Aak illuni suni najugaqarnissinnut nalunaaqutaassaaq. Aak takugaangakku qaangiinnartassavassi. Aseroriartortumik eqqorneqassanngilasi. Ukiut tamaasa timmiusap seernarsaateqanngitsup ullua nalliussissavarsi. Tassaavoq Naalakkap qaangiiffia. Israelikkut Guutip Mosesi Aaronilu aqqutigalugit peqqussutaa malippaat. Unnuarummat pivoq. Naalakkap Egyptenimiut nersutaataasalu angajulliliaat toqoqarpai. Kunngersuup Faraop angajulliliaaniit parnaarussap angajulliliaanut. Egyptenimiut tamarmik makipput, nunami tamarmi illut tamarmik toqusortaqarmata kappialanersuaqalerpoq. Matut aammik taninneqarsimasut iluaniittut annapput. Unnuakkut Faraop Mosesi oqarfigaa: Israelikkut aallaritsi, piumasassitut Naalagaq Guutisiorfigiartorsiuk. Egyptenimiullu Israelikkut tuavisaarpaat aallarasuaqqullugit ima oqaramik: Aallanngikkussi tamatta toqoqinaagut. Aallaqqungaaramikkit kuultinik sølvinillu tunivaat. Taava Israelikkut millioniliullutik uumasuutinillu aallarput. Soorlu Guuti Aaperaamut oqartoq, kinguaariit sisamassaanni inussiaataareerlutik pisuujullutik aniguipput. Israelikkut Guutip angajulliliaminik taasai inoqajuitsup killinganut aallarput. Guutip Mosesi oqarfigaa: Erniinnaq Faraup Israelikkut inoqajuitsumi qimaariarfissaarussorissalai. Faraup uummataa manngertissavara malersussavaasilu. Uangali Naalakkatut ataqqineqassaanga. Taama pisoqarpoq. Faraukkut isumartik allanngortippaat oqaramik: Sooq Israelikkut aallaqquagut? Faraup qamutaatini, hiitsersuutini, sakkutoorpassuaatinilu ilagalugit Israelikkut malersulerpai, anguaallu immap aappalaartup killingani tammaartut. Takugamikku malersorneqarlutik ersingaalerput Guutilu torlorfigaat. Mosesip oqarfigai: Ersinasi! Unillusi Guutip annaassinera isiginnaaginnarsiuk, Egyptenimiut takoqqissanngilasi, Naalagaq illersorlusi sorsukkumaarmat. Naalakkap Mosesi oqarfigaa: Ajaappissat qullarlugu imaq amissaartigu, Israelikkut immap qeqqagut nunakkut panertukkut ingerlassammata. Mosesi assani immap qulaagut isatsimmagu Naalakkap assarnersuakkut ernit avissaartippai. Imaq iikkatut marluttut ilivoq, Israelikkullu qeqqatigut iikkat akornisigut ingerlapput. Egyptenimiut hiistigisa qamutaasalu immap qeqqagut Israelikkut malersorpaat. Naalakkap Egyptenimiut paatsiveerutsippai, qamutaasa assakaasui kalagartippai ingerlajunnaartillugit. Oqarpullu: Naa qimaasa, Naalagaq Israelikkut pillugit sorsuppoq. Guutip Mosesi oqarfigaa: Assat immap qulaagut qullaruk. Taamaaliormat imaq inigigaluaminut uterpoq. Egyptenimiut imarmik qimaariaraluarput, Naalakkalli ajugaaffigai immap sakkutuut atortuilu qallerpai tamarmik piuneerussaapput. Israelikkulli immap qeqqatigut nunakkut panertukkut ingerlareerput. Israelikkut Naalakkap tupinnartuliornera takugamikku tupigusupput, Naalagarlu mianerilerpaat upperaallu Naalagaq kiffaalu Mosesi. Israelikkulli erniinnaq Mosesimut naammagittaalliulerput: Maanga pitippatsigut, qilalluta perlerlutalu toqoqqulluta. Naalakkap isumassorpai imermillu tunillugit. Guuti oqarpoq: Ullut tamaasa iffiartugassassinnik qilammit nakkaatitsiassaanga, iffiat mannamut taavaat inoqajuitsumi qaqqap eqqaani tammaarput. Qaqqami innaallanneqarpoq issoqqamillu nuiaqarluni. Nipituumik qarlortarpaluttoqarmat inuit sajulerput. Naalagaq innermiilluni qaqqamut aqqarmat qaqqaq sajulerpoq. Guutip Mosesi qaqqamukaq quaa imalu oqarfigalugu: Tassaavunga Naalagaq Guutit Egyptenimi inussiaataanermit aniguisitsisit. Guutip inatsisit qulit oqaatigai ujaqqanullu allallugit. Allanik guuteqassanngilatit. Guutiliat guutisiorfigissanngilatit. Naalakkap aqqa atornerlussanngilat. Ulloq qasuersaarfik illernartiguk. Angajoqqaatit ataqqikkit. Toqutseqinak. Allasiussanngilatit. Tilleqinak. Allat pillugit sallussanngilatit. Tullivit illua nulia pigisaaluunniit pileritsaatissanngilaatit. Guutip illernassutsi inatsisitigut takutippaa, unioqqutitsisuttaaq susarnissaat oqaatigaa. Guuti oqarpoq: Issumik uannut pilliiviliussaatit, tassani pilliissaatit taava pilluaqqussavassi. Aak ajortissinnik matusissaaq isumakkeerfigissavassilu. Ukiut 40 juutit, tassa Israelikkut, inoqajuitsumeereerlutik nuna Kanaani iserfigaat. Ajoraluartumik Kanaanimiut Guuti ataqqinngilaat Israelikkullu sorsuffigaat. Guutilli illersorpai nunamut neriorsuutigineqartumut nunasseqqipput. Guutip palasit pilliisussat unnersiutiginnittussallu ivertippai. Ukiumut ataasiaannarluni palasiuneq kisimi inuit sinnerlugit saagorsuup tunuanut Guuti sassarfigisarpaa. Guutip inuit profeetikkut oqaluuttarpai. Kingusinnerusukkut Guutip Daavi Israelimi kunngisatut toqqarpaa. Daavip Guuti asavaa. Juutit ajortuliorsimagaangata Guutip profeetitigut mianersoqqusarpai ajortuliuinnarpata nunaat inuiannit allanit ajugaaffigineqassasoq. Juutit mianersoqquneqaraluarlutik Guuti akerlilerpaat, inatsisit malinngilaat profeetillu toqorarpaat. Ukiuni 800-ni Guutimut akerliusareerlutik juutit Assuriamut Babylonimullu aallarunneqarput. Guutilli profeetitigut nalunajaaffigisinnarpai. Allamik isumataaqqussutinik ilaatigullu annaassisussamik tikiuttussamik oqaluuttarpai. Profeetip Mikap illoqarfik annaassisup inunngorfissaa oqaatigaa ima oqarluni: Betlehemimut piumaarpoq Israelimi naalaganngortussaq piujuarsimasoq. Guutip aamma oqaatigaa kunngi Daavip annaassisoq kinguaarissagaa. Malakip allagaanik annaassisussamik nalunajaasussaq annaassisoq sioqqullugu tikiukkumaartoq taaneqarpoq. Sakaria ima oqarpoq: Qiimmattarit Jerusalem, kunngivit ornippaatit, annaakkumallutit, qanilaarpoq, siutitooq piaraq qimusserfigaa. Kunngip Daavip oqaatigaa annaassisup ilisimariissagaa ikinngutimi killuukkumaaraani. Sakariap allappaa killuussisup akissarsiarissagai aningaasat 37. Profeetip Isaiap oqaatigaa annaassisussaq iperartorneqarlunilu qitserarneqassasoq. Daavi oqarpoq annaassisup assai isigaalu putuneqassasut saarngili suneqassanngitsut. Annaassisoq oqassasoq: Guutigasooqqimappiga. Takunnittullu illaatigissagaat oqarlutik Guutimit ikiorneqassasoraaq. Daavittaaq allappaa annaassisup saarngi kaanngassapput qilannerminilu seernartutortitaassaaq. Akeraasa atisai immeraatigalugit imminnut agguaakkumaarpaat. Isaiap allappaa annaassisup kiinaanik takunnittut takussunangaarmat amiilaarumaartut. Biibilimi allaat siulittuutigineqarpoq Daavip kinguaavisa annaassisoq kapisartik qiviarumaaraat. Annaassisup tikiunnera kinguaariippassuarnik sioqqullugu Biibilimi allaneqarpoq. Ukiut 70 qaangiummata Guutip Israelikkut nunaminnut utersinnaanngortippai. Juutit ikittuinnaat uterput, juutilli tamarmik suli allamiunit naalakkersorneqarput. Ukiut 500 qaangiummata Juuserfi Maarialu kunngi Daavip kinguaarisai katinnialerput. Aappariilersinnagilli Maria anersaap illernartup pissaaneratigut naartulerpoq. Inngilillu Juuserfi sinnattukkut oqarfigaa: Juuserf, Mariamut katinnissannut nangaassanngilatit anersaakkut illernartukkut naartummat. Meeraq Guutip erneraa. Jiisusimik atseruk isumaqarpoq annaassisoq innuttani ajortaannit annaatissammagit. Isaiap oqaasii imaattut tassuuna eqquupput: Takuat, niviarsiaq ernertaassaaq, atsissavaalu Immanuel, imaappoq Guuti ilagaarput. Inunnik kisitsisoqarmat Juuserf Marialu Betlehemimukarput. Tassani erneqqaava Jiisusi inunngorpoq. Allakkat malillugit Betlehemimi inunngorpoq kunngillu Daavip kinguaaraa. Eqqaaniipput savanik paarsisut unnuami pigaartut. Inngilip saqqummerfigai Guutillu naalannassusiata qaammarfigai ersilerpullu. Oqarpoq: Tipaatsunnartumik tusarlissavassi, ullumi annaassoq erniuvoq, tassa Kristusi Naalagaq. Meeraq alliartorpoq Guutillu saammaannerata najorpaa. Perorpoq nuannaarutaavorlu Guutimut inunnullu. Jiisusi 30-nik ukioqartoq Johannesi kuisisoq oqaluussisalerpoq: Isumataaritsi, Naalakkamut piareersaritsi. Johannes tassa annaassisumik nalunaajaasussaq siulittuutigineqartoq. Jiisusi Johannesimut kuisikkiartorpoq. Johannesi oqarpoq: Aajuna Guutip savaaraa silarsuup ajortaanik nammattoq. Jiisusilu kuisereermat qilaat ammarput takuaalu Guutip anersaavata tuisut illuni aqqarfigigaani. Nipilu qilammi tutsiuppoq: Tassa ernera asasara nuannarisara. Kingorna Jiisusi ulluni 40-ni inoqajuitsumeereermat Saatanip usseratuarpaa Jiisusili ajortuliunngilaq. Saatanip Jiisusi qaqqamukaqatigaa tassanilu naalagaaffissuit alutornartut takutillugit. Saatani oqarpoq: Pallorfigigumma makku tamaasa pissavatit. Akivaa: Nigorit Saatani Guutip allassimammagu Guuti pallorfigissavat kiffartuullugulu taanna kisiat. Jiisusi Guutip ernera nunarsuarmiinnermini usserniarneqartarpoq ajortuliunngisaannarporli. Aadamip sapigaa sapinngilaa. Tassuuna erserpoq Jiisusi inunnut annaassisussaasoq Guutiminngaanneersoq. Jiisusip annaassisuunini takutittarpaa ilaanni tupinnartuliatigut. Katittuniilluni imeq viinninngortippaa. Angut ukiorpassuit nukillaaqqasoq katsorsarpaa. Inuup pupissup attorneqaqqusaanngitsup Jiisusi qinnuigaa: Piumaguit katsorsarsinnaavarma. Jiisusip attorpaa oqarfigaalu: Mingukkunnaarit. Pupinneratalu qimappaa. Inuugamili tappiitsoq isigilersippaa. Arnap nakorsanit ajorunnaarsinneqarsinnaanngitsup Jiisusip atisai attorpai. Saappaa oqarfigalugulu: Panik uppernerpit annaappaatit. Napparsimasut Jiisusimukartut tamarmik katsorsarneqarput. Jiisusi ajoqersugassani 12 toqqarpai. Anersaapilunut naalagaassusilerpai Guutimik oqaluussisartoqquai ajorunnaarsitsiartoqqullugillu. Jiisusi tusaamasanngorpoq inuppassuit tusarnaarpaat katsorsarneqarlutillu. Inuit 5000-it nerisassaarumata nukappiaqqap taquai pilluaqquai. Tupinnaannartumik taqussat amerlipput koorinut 12-nut sinneqarlutik. Inuit Jiisusip Guutimoornera uppernarsaaqqujuarpaat. Oqarput: Siulivut inoqajuitsumi mannatorput timiusiamik qilammeersumik tunivai. Akivai Guutip timiusaraa qilammit aqqartoq inuulersitsisoq. Pivaat: Taassuminnga tuniuartigut. Akivai: Timiusaavunga inuussut, uannut uppertoq kaaleranilu qilalissanngilaat. Jiisusip anniartitaalluni toqutaanissani ullullu pingajuanni toqusunit makinnissani siulittuutigai. Aqutsisut amerlanerit Jiisusip ilitsersuutai ajoraat. Aqutsisulli ilaat Nikodemus Jiisusimut ilinniariarpoq. Jiisusip pivaa: Ernioqqissitaaguit Guutip naalagaaffia takussavat. Nikodemus aperaa: Inuk ernioqqissinnaagami? Anaanaminut iseqqissinnaagami? Jiisusip akivaa: Uinngup uinik erniarisarpaa, anersaalli anersaaq. Tupigeqinagu ernioqqittariaqarassi. Nikodemusip aperaa: Qanoq taamaassinnaava? Sallusuissut ilisimalluarnagu ilinniartitsisarmat Jiisusip avoqqaaraa. Taava apeqqutai akivai: Guutip asagamisigut ernini tunniuppaa, taassumunnga uppertoq, tammarnini naassaanngitsumik inuussammat. Jiisusi takkutinngilaq eqqartuussiartorluni annaassiartorlunili. Eqqartuussulli aana Jiisusi qaammaqqutaavoq, inuilli ajortip taarnera asaneruaat. Ernermut uppertoq naassaanngitsumik inuuneqarpoq, uppinngitsulli Guutip kamannera misigiuassavaa. Nikodemusip paasivaa upperaalu. Jiisusip arnaq allamioq oqarfigaa: Imermik tunniussannik imertoq qitalinngisaannassaaq, imeq taanna naassaanngitsumik inuussutaassaaq. Akivaa: Nalunngilara Messiarsi Kristusimik taasaq tikiukkuni tamanik oqaluttuassasoq. Jiisusip oqarfigaa: Messiarsiuvunga. Ilaanni Jiisusi ima oqaluppoq: Uannik malinnikkumasoq imminut isumakkiissaaq. Iluaqutaava inuup silarsuaq piguniuk tarnini annaaguniuk. Sianigitsi, piumatoqinasi, nunappii inuunermi pingaarnerpaajunngillat, uummatissimi erlinnartuutisi najortarpaat. Palasiunerit farisiarillu oqarput: Qanoq iliussaagut? Tupinnartuliortaqaaq, sunngikkutsigu tamarmik upperfigilissavaat, Romamiullu maani naalagaasinnaajunnaartissavaatigut. Jiisusilu oqalussisinnarpoq. Naalaffimmukarpoq, tassalu niuertut anisippaat. Oqarfigai: Allakkani allaqqavoq, illunga ujajaaffiunani qilusarfiussaaq. Oqarportaaq: Aallartitsisima piumasaraa ernermut uppertoq naassaanngitsumik inuuneqassasoq, taannalu ilivermit makitissavara. Ilaqarpusi uppinngitsunik. Jiisusip aallaqqaataaniilli nalunngilaa kikkut uppinngitsut killuussisussallu. Inunni taanna pillugu avissaartuunneqalerpoq. Juutit aqutsisorpassuisa Jiisusi upperfigivaat, uppertut naapittarfiiniilli peersitaajumanatik qunullutik nassuerutigiumanngilaat. Inuit Guutimit pingaartinneruaat. Upperisarsiortut aqutsisuisa Jiisusi toqunniarsaraat, saperpulli inuit ajoqersuisoq tusarusummassuk. Jiisusi oqarpoq: Silarsuarmut qaammaqutaavunga, uannik malinnittup qaammaqqut inuuneqartitsisoq pigissavaa. Upperinnittut oqarfigai: Oqaatsikka malikkussigit, ilumut ajoqersugarissavassi. Sallusuissut paasigussiuk inussiaajunnaassaasi. Ernerup inussiaajunnaarsipasi kiffaajunnaassaasi. Tassaavunga matu, uakkut Guutimukartoq annattussaassaaq. Paarsisuuvunga ajunngitsoq, savaatinnut inuunera akigaara. Savaatikka ilisimavakka malippaangalu. Inuunermik naassaanngitsumik tunissavakka, kialluunniit uannit peersissanngilai. Ukiut pingasut ajoqersuereerluni Jiisusip ajoqersukkani siutituumik piaqqamik aalleqquai. Qimusserluni Jerusalemukarmat inuppassuit Guutinersorpaat tupinnartuliortoq takusaramikku. Suaarput: Hosianna, kunngi Guutip aqqani tikiuttoq pilluaqqusaali. Hosianna qutsinnermi. Jiisusilli illoqarfik qanilligamiuk inuit annaassisutut ilisarinngimmani qissaserpoq. Saatanip ajoqersukkat ilaat Juutarsi pulaffigaa. Juutarsip palasiunerit ornippai. Isumaqatigiipput Jiisusip avinngarusimasumi tigusaanissaanut ikiorunigit silvinik 30-nik akilerneqassasoq. Jiisusip erniinnaq toqunissi nalunngilaa ajoqersukkanilu qaangiinersioqatigai. Iffiugaq tigullugu avippaa qujallunilu: Tigusiuk, tassa timiga eqqaaniarlunga taamaattaritsi. Ermuseq tiguaa qujallunilu tunniuppaa, tamarmillu pipput. Oqarpoq: Tassa aagga, angerutsip nutaap aava, ajortit isumakkeerneqaatissaannut kuineqartussaq. Viinnequtilli inerititaanit imeqqissanngilanga ataatama naalagaaffiani nutaamik imeqatiginissarsi tikillugu. Annilaaqinasi, Guutimut upperpusi, uannuttaaq upperitsi. Ataatama illuani inissaqaqaaq, piareersaakkiartulerpassi. Piareersaatereerussi aassavassi uanga najugarisanneeqqullusi. Ornigassannut aqqutaa nalunngilarsi. Tuuma oqarpoq: Naalagaq, sumiinnera aqqutaalu naluarput. Akivaa: Kisima ataatamut aqqutaavunga, sallusuissutaavunga inuussutaallungalu. Ajoqersukkat erloqisarnissaannik oqaluttuuppai. Uumissorneqarussi eqqaamassavarsi siulliullunga uumissoraannga, tassa ataatagattaaq uumissoraat. Taava Jiisusi naatsiivimmut Getsemanimut qinujartorpoq. Ajoqersugaasa tassunga malippaat. Qinoreermat upperisarsiortut aqutsisui sakkutuullu ujarlersut takkupput. Jiisusip aatsaat nereqataa Juutas siuttoraat. Juutarsip Jiisusi killuutaasumik kunippaa. Tassanngaannaq Jiisusi inunnut ima ilisaritimmat: Uangaavunga nunamut niverput. Qilersorneqarnini palasiunnermukaanneqarninilu akuerai. Sakkutuut Jiisusi qitseqarpaat mittatigalugulu. Kiinaalu uleriarlugu tilluarpaat oqarlutik: Oqarit, Kristusi aa, kia tilluarpaatit? Aqaguani ullaakkut Naalakkamut Pilatusimukaappaat. Unnerluutigilerpaat: Uuma innuttavut killormut saatsinniarpai. Pilatusip Jiisusi apersoreerlugu pivai: Toqumik pillagassatut nalilersinnaanngilara. Una tagaateriarlugu iperassavara. Taava tamarmik nillerput: Taanna peerli! Kikiattoruk! Kikiattoruk! Pilatusi iluaqqusaarluni Jiisusi iperartortippaa toqutassanngortippaalu. Sakkutuut Jiisusi kapinartumik niaqorutserpaat. Qallersaaserpaat pivaat: Pilluarna, juutit kunngiat! Tilluarpaallu. Taava aallaruppaat sanningasulissanillu qisuk nammineq ersullugu ingerlappaa qattunermut Golgatamut isumaqartoq niaqornaq. Itsarli Guutip aaperaat oqarfigaa ernitui Iisaaq tassani pilliutigissagaa, Guutillu ernitua tassani kikiattugaavoq. Jiisusi qinuvoq: Ataataq, isumakkeerfigikkit. suliartik nalugaat. Jiisusi toqulermat sakkutuut atisai tiguai ilupaavalu immeraatigalugu: Daavip siulittuutaa eqquuppoq. Inuit isiginnaarput. Aqutsisut mitappaat: Allat annaattaramigit Kristusiuguni imminut annaanniarli. Taartorsuanngorpoq. Profeetit oqaasii eqquupput uku. Amerlasuut ajortuliaat ersuppai. Jiisusi nipituumik torlulavoq: Guutiga, Guutiga, sooq qimappinga? Suut tamarmik naammassineqarmata oqarpoq: Imerusuppunga. Sakkutuut seernartumik isaassivigaat pivaallu: Juutit kunngigippatsit imminut annaanniarit. Seernartoq usserpaa nillerporlu: Naammassivoq, Ataataq anersaara assannut pisippara. Niaqqilu ukuppaa toquvorlu. Taarsivoq, nuna sajuppoq, naalaffissuullu saagua qitermigut ammut siippoq. Sakkutuut naalagaata takugamiuk oqarpoq: Ilumut Guutip erneraa. Taava sakkutuut Jiisusip kikiattugaaqataasa saarngi nallorpaat. Jiisusili takugamikku toqoreersimasoq saarngi sunngilaat. Saneraatigut kapivaat, erniinnarlu aak imerlu anialerput. Tassuuna allakkat imaattut eqquupput: Saarngi nallorneqassanngillat, aamma kapisartik qiviassavaat. Joosefip Nikodemusillu Jiisusip timaa ilupaassiassanik tipigissaatitalimmik nimerpaat ilivermullu ilillugu. Juutit siuttuisa piumammassuk sakkutuut iliveq naqissuserpaat paaralugulu. Ullut pingajuanni nuna sajuppoq, inngilillu ujarak ilerfuk paanit peerpaa. Sakkutuut ersinermit sajupput qimaallutillu. Ikinngutaasa ujarak takugamikku paatsiveerupput. Inngilillu saqqummerfigaat oqarlutik: Sooq uumasoq toqusunut ujarpisiuk? Maaniinngilaq, makissimavoq. Eqqaamasiuk oqarmat ajortilinnit kikiattugaassalluni ullullu pingajuanni makissalluni. Oqaasiilu eqqaavaat. Unnuk taanna Jiisusip ajoqersukkat ornippai oqarfigaalu: Eqqissigitsi. Ersilerpulli anersaajusorigamikku. Oqarpoq: Assakka isikkakkalu takusigik. Attorsinga, uineqarpunga saaneqarlungalu. Anersaaq taamaanngilaq. Oqaatsikka malillugit pisoqarpoq. Allakkat inatsisini profeetini tussiaatinilu pillunga allassimasut eqquuteqqullugit. Allakkatigut takutippai: Kristusi toqussaaq makillunilu. Taassumuuna isumataarneq isumakkeerfigineqarnerlu inuiannut tamanut nalunaarutigineqassaaq. Takoreerparsilu. Jiisusi arlaleriarluni inunnut saqqummertarpoq ilumut uumanerminik uppernarsaalluni. Oqarfigai: Evangeliu tamanut nalunaarutigisiuk. Ullut 40 qaangiummata Jiisusip ajoqersukkani oqarfigai: Anersaap illernartup tikippasi pissatsitaassaasi, Nalunaajaasiggissavassilu Jerusalemi, Judæami, Samariami, nunarsuullu isua tikillugu. Isigitillugit qangattarpoq. Angutit akisuttunik atortut marluk oqarput: Sooq qilammut aarlorpisi? Jiisusi taamatut tikiuteqqikkumaarpoq, soorlu qilammukartoq takugissi. Ajoqersuukkat tamani oqaluussipput, morsutsitsipput oqaluttuaraallu annaassisoq toqusunit makissimasoq. Oqarput ajortitoqulu Aatamikkut tikiuttut Jiisusilli tamakku ajugaaffigigai. Oqaatigigaat Jiisusimut uppertut toqungasut inuusullu ullut ilaanni nutaanik timeqarlutik nuissani naalagaq qarsiarumaaraat. Allaqqavortaaq Jiisusi nunamut kunngitut ataqqinartutut eqqartuussisutullu takkutissasoq. Aterissagaa Kunngit Kunngiat Naalakkallu Naalagaat. Qilammiorpassuillu hiisterlutik malissagaat. Jiisusi uuliap qaqqaani qeqassaaq, qaqqarlu qupissaaq, Kristusilu nunarsuarmi tamarmi naalagaassaaq. Ukiut 1000-it qaangiuppata Saatani inuiannik usseeqqissaaq. Guutilli Saatanip malittai innermik nungussavai. Naggataatigut ussiisoq Saatani tatsimi innerinnermi naassaanngitsumut anniartitaassaaq. Taava toqusimasut tamarmik Guutip saani qeqassapput. Inuunerup mappersagaani allassimanngitsut innermut igitaassapput. Qilammi nunamilu nutaami Guutip uppertut ilagissavai, Guutillu qullinngiarumaarpai. Toqu, aliasunneq, qianeq anniarnerlu peerukkumaarput, pereersut qaangiussimassapput. Seqineq atorfissaarutissaaq, Guutimmi savaaqqallu naalannassusiat qaammaqqutaassammata naassaanngitsumik naalagaassapput. Orpik inuunartoq tassaniissaaq, perloqqussutaarutissaaq. Jiisusi oqarpoq: Qilalersup imeq inuunartoq imerliuk. Aggiliivippunga, pilluartut naalatsikka. Oqaatsinnik tusartoq ataatannullu uppertoq eqqartuunneqassanngilaq, naassaanngitsumilli inuussaaq. Tassa Guutip ilinnut oqariartuutaa. Tusareerpat Guutip qanoq asatigineraatit? Guuti ilisarisimalersinnaavat, Guutilli piumasaqaatai malittariaqarpatit, taanna illernartuummat. Soorlu Aatami Iivalu taamaattut illittaaq Guutip inatsisaani ataasiinnaq unioqqutikkukku Guutimut ajortuliussaatit. Kina sunaluunniit Guutimit asanerugukku Guutip ajortitut nalilissavaa. Guuti oqarpoq: Ajortimmi akissarsiarititaa tassa toqu. Guutilli saammaannikkut tunissutaa tassaavoq inuuneq naassaanngitsoq Kristus Jiisusimi Naalakkatsinni. Iliuutsikkut Guutimit isumakkeerfigineqarnissat anguniarsinnaanngilat. Upperisarsiorneq, kuisinneq, qinuneq, ajunngitsuliorneq, Guutimik naalanniarneq, inooqqissaarniarnerluunniit iluaqutaanngillat. Guutip asanninnersuarmigut.